Mount Carmelite dito sa Hibino Church. Ito po yung figurine ng maganda po itong kandila na to kasi di-remote siya. Hindi na po kailangan ng yun, hindi ka matatakot na masusunog kasi po meron na siya. Tapos meron din po siya nito. Hindi ko. Wala po sigurong battery. Comedy po. Pasensya na. Ito po yung Saint Therese. Ito po yung altar. Yan po. Tapos ito po yung sinisindihan po pag bagong taon ba yun? Yan po. Bagong taon or pagkabuhay. Yan po yun. Yan po. Dito po nagre-reading.ひとときとなりますようにお守りください。私たちの主イエス・キリストによってアーメン。イエス様と聖霊の皆によってアーメン。東教会の神父さんに、電話をしたお待ちしてますと、250名ぐらい入る大きい教会で早く着けば座席を取っておきますと。でないとバラバラに信者さんが入るとどけてどけてとなるから15分前ぐらい前には来て、くださいというふうに言われました。ですからバスはそのように行くと思いますが、あとはね時間通り守ってほしいと思います。ミサが終われば今のノーホイパークに行きます。ですからそこへ行けばまたいろんな乗り物がありますが、入場券は全部こっちの方で買います。そして、大人と子供家族でいる方ね、その方は大人と子供の乗り物ただけはこっちの方で買います。ですから親子で大人1000円分子供500円分の乗り放題、その他の大人の方は、1人で300円とか200円とか大人でもね2回乗ったらもう500円とかなっちゃうんですね。でいろんな乗り物が13種類あるんですけど、乗り物に一緒に子供に乗りたいと子供は乗り放題を買います全員、ですからいいんですがmay jama. Ito po yung Toyohashi Church. Tapos ito po, meron sila rito sindihan ng kandila. Ay! Hello po!
Kumusta po? Oo nga po. Busy ka ngayon sa mga vlogging mo. Hindi naman po. Kumusta po? Tagal lang natin hindi kikita. Minsan kasi makasimba ng ng Doon po. politiko. Ni Kokoros. Puro kasi siyempre layo. Nagoya, Opo. diba yung dito talaga na Opo. mas malapit. Opo. Ano po tawag dito? Kasama po namin yung pari namin. Buti na. Ito po yung grotto. Tapos po, meron silang lalagyan ng kandila. Naglagay po sila. Ito. Oh, NSK ng Toyohashi. City Hall. City Hall. Yan, Shakusho. Suyaksyo ng Sa ng Toyohashi. Toyohashi. Oh. Baka tayo mapagalitan ng mga hapon. I-edit ko na lang to. Oh, sige tayo, me. Kasi may mga salitang hindi. Sorry. Oo. I don't know. Para edited na rin lang. Mas better na. Oo. Ano na? Hindi ko lang maalala pa nga. Arigato gozaimasu. Sumimasen. Ay. Okay na. Dikit-dikit, connect tayo sa isa't isa.